Dewisodd yr artist Marc Rees ddeuddeg gwrthrych o Amgueddfa Sirol Caerfyrddin I gynrychioli deuddeg thema'r prosiect theatrig Tir Sir Gâr. Dyma hanes un o'r gwrthrychau hyn. Bricsen goch wedi hargraffu ag enw Trimsaran sy'n cynrychioli'r thema Pensaernïaeth. Mae'n rhyfeddol faint o hanes sydd i'r Bricsen gyffredin, rhywbeth sydd mor ddefnyddiol i'n cymdeithas ers canrifoedd. Mae briciau'n arwydd amlwg o Pensaernïaeth lleol. Yn y dyddiau cyn cludiad cyfleus masnachol ar dren neu debyg, mi fyddai adeiladau yn cael eu creu'n bennaf o ddeunydd lleol. Mi fyddai gan friciau oedd wedi creu o glai o wahanol ardaloedd, liw ac ansawdd tra gwahanol, gan roi teimlad a gwedd go nodweddiadol I adeiladau'r fro. Roedd lliw y briciau'n ddibynnol ar gynnwys gemegol a mwnol y clai, y tymheredd wrth eu tanio ac awyrgylch yr odyn. Os oedd mwy o galch yn bresennol yn y clai, mi fyddai lliw mwy melyn i'r briciau wedi iddynt gael eu tanio, lle byddai lliw mwy pinc I rai a mwy o haearn ynddynt. Yn ôl cofnodion arolygydd y pyllau glo o 1896, roedd gwaith glo Trimsaran yn cynhyrchu glo, glo caled neu anthracite a chlai tân. Roedd clai fel arfer yn is-gynnyrch o gloddio am lo, ond roedd modd i'r pyllau wneud elw ychwanegol ar y clai drwy gynhyrchu briciau. Roedd briciau'n tsepach na cherig mwyn adeiladu ac yn llawer haws eu cludo. Yn ôl yr arfer, cael enw'r gwaith friciau ei ddynodi ar y cynnyrch gan ddefnyddio stamp o ddur neu bres. Mae sôn mai briciau Trimsaran oedd y caletaf a greoed erioed, yn hynod o anodd ei dymchwel.